Шупашкарта ҫуртсене хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленме пуҫланӑ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн Алексей Ладыковӑн хушӑвӗпе кӗркунне тӗлне 47 котельнӑя йӗркене кӗртмелле. Ҫуртсене хутса ӑшӑтмалли тапхӑр нумай пулмасть кӑна вӗҫленчӗ пулин те теплосеть предприятире тӑрӑшакансем ҫитессине хатӗрленме пуҫларӗҫ те ӗнтӗ. Тимофей Кривов урамӗнчи 4-мӗш ҫурт ҫывӑхӗнче халӗ ӗҫ вӗрет. Кунти 125 метр тӑршшӗ пӑрӑха улӑштарма вӑхӑт ҫитнӗ. Вӗсене 30 ҫул каяллах хурса хӑварнӑ. Ҫак тытӑм ку тӑрӑхри нумай хваттерлӗ 27 ҫурта, Мускав районӗн администрацине, строительство техникумне, васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн больницине ӑшӑпа тата вӗри шывпа тивӗҫтерсе тӑрать. Пӑрӑхсене хӑш вырӑнта юсамаллине е улӑштармаллине шыв пусӑмӗпе тӗрӗслеҫҫӗ. Нормативлӑ документсене пӑхӑнса хутса ӑшӑтмалли тапхӑр иртсе кайсассӑн икӗ эрне хушшинче ҫав тӗрӗслев ӗҫӗсене ирттермелле. Эпир ӑна пӑхӑнса пыратпӑр. Ҫавӑнпа ҫав испытани ӗҫӗсене урӑх вӑхӑтра тума юрамасть. Пирӗн 686 километр трубасем хатӗрлемелле. Унтан 17 километр ҫуррине капиталлӑ ӗҫсем туса улӑштармалла. Хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, коронавирус алхаснӑ вӑхӑтра юсав ӗҫӗсене каярах ирттерме ыйтакансем те пулнӑ. Анчах ҫакна тусан хутса ӑшӑтмалли тапхӑра вӑхӑтра хатӗрленсе ҫитеймес хӑрушлӑх пур. Ҫавӑнпа графикрен пӑрӑнас темен. Ӗҫӗ вара коммуналлӑ хуҫалӑхра тӑрӑшакансен чылай. Пурӗ 160 кӑмака хуранне юсамалла, тӑххӑрӑшне тӗпрен ҫӗнетмелле. 1789 ҫурта хӗллехи тапхӑра хатӗрлеме палӑртса хунӑ. 397 километр ӑшӑ пӑрӑхӗсем хатӗрлемелле, 500 метр канализаци пӑрӑхӗсем юсама палӑртса хунӑ. Ҫуртсене хутса ӑшӑтмалли тытӑма тӗрӗсленӗ вӑхӑтра хваттерсене вӗри шыв пама пӑрахаҫҫӗ. Графике хула администрацийӗн сайтӗнче тупма пулать. Ку вӑхӑтлӑха кӑна, юсав ӗҫӗсене вӑраха ямасӑр вӗҫлӗпӗр, теҫҫӗ коммуналлӑ хуҫалӑхра тӑрӑшакансем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Никита Углев.